Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika sasiphinde safika ke thina boqala zive. Silapha ke ngoku kwi-head of scouting pha yeqela leKaizer Chiefs umlomzana uThemba Maliwa. Umfana omdala ke nawukhumbula into yokubana iKaizer Chiefs yamthatha pha kwiMamelodi Sundowns. Umfana omdala wabe ke uzojoyina pha iqela ke leKaizer Chiefs. Ubalule ke ebalula ngeeplayers wathi ke wazichonga pha eAfrika ukusukela pha ngo-2017 kuyotsho pha ngo-2021 oke hamba ke ejikeleza eAfrika. Umfana omdala uthi yena iiplayers azichongile zonke ngoku azisekho eAfrika, zidlala kumazwe aphesha, zidlala kumazwe aseEurope. Into ethetha ukuthi ke uthi ke ngelipheleleyo indoda enelihlo apha ekuboneni ke abadlali. Watsho sithi ke ii-players azibone ukusukela pha ngo-2024 ukuza pha ku-2025 akazuzixelela abantu ngoba usasebenza ngazo, ngeke akwazi ukuzixela. Uzawuxela ezi ke azisuse pha ngo-2017 uyotsho pha ngo-2021. Utsho ke uThemba Maliwa oyi-head of scouting pha kwiqela ke leKaizer Chiefs ke baphulaphule. Watsho ebala ke pha ebala ke ndodanyana ke enguJackson Muleka ebidlala pha iTP Mazembe yaze ke yemka ke udlala pha ku-Standard League. Umfana omdala waphinda umfana omdala balapho Isaac Chibangu oyajoyina pha i-Anderlecht. Umfana omdala wasuka ke lapho wabala ke ndodanyana kwaFatau. Le ndodanyana ke isuka pha ke kwiqela ke okanye ke isuka pha eGhana. Le ndodanyana idlala pha iqela libizwa baba si-Steadfast FC yapha eGhana. Steadfast FC yapha eGhana ebedlala yona ke pha uFatau. Umfana omdala upha ke ngoku-Sporting CP yapha ePortugal. Zii-players kazibalayo ezo ke uThemba Maliwa athi zii-players ebethe wazichonga wazibona xa ebejikeleza pha eAfrika aziphelelanga apha ke baphulaphuli. Zininzi kakhulu, ziye ke njengoba singazibali zininzi kakhulu baphulaphuli ke zigcwele zigqitha isandla. Ii-players athe wabeke uyazibala pha oyazichonga pha eAfrika umfana omdala. Loo nto ithetha ukuthi ke xa sesiyiququmbela yonke le ntetha yakhe ithetha ukuthi nina abantu beKaizer Chiefs ke thembani umqala uzawugenya, ngoba uthi ngoku into isezandleni zakhe. Kunee-players azibonile apha ukusukela pha ngo-2024 ukuya pha ngo-2025 angazuzixelela mntu ngoba usasebenza ngazo. Qha nina abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke ingathi ke ngeniphakamisa amehlo nijonge phezulu, uncedo lenu selizawuvela. Luvela phi na? Luvela pha kuThemba Maliwa oyi-head of scouting pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli sinethemba lokubana ke bawusebenzisana kakuhle nemanagement yeqela leKaizer Chiefs, ngoba ke lo mntu ebekade echonga ii-players pha kwiqela leKaizer Chiefs noko ebengenzi kakuhle, mhlawumbi ke bekungenelela imanagement ke esandleni sakhe asazi. Sinethemba lokubana ke uThemba Maliwa lo wawusebenzisana kakuhle nemanagement ke yeqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.